Pamiarsa, ri sajeroning pamargin Perda Perlindungan Perempuan dan Anak, kantos mangkin durung prasida mamargi becik. Kawentenan makudang-kudang wewidangan kajantenang durung nabdabin perda puniki. Nureksain antuk pamargin punika, Ketua LBH APIK Provinsi Bali Ni Luh Putu Nilawati nglaksanayang audiensi majeng Pemkab Buleleng. Tetujonipun antuk ngwentuk miwah ngamargiang Perda Perlindungan Anak dan Perempuan, pamekas pamarginnyane ring Kabupaten Buleleng. LBH APIK mapangapti Pemkab Buleleng nyiagayang Satuan Kerja Perangkat Daerah sane kadabdabin antuk ngamargiang Perda inucap. Pamargin saking Perda Perlindungan Anak taler ngaptiang panyarengan saking samian paiketanipun minakadi desa-desa sane wenten ring Kabupaten Buleleng. Punika kamargiang santukan desa sampun kaicen dana saking pemerintah pusat. Nureksain pamargi sane mangkin, para istri miwah anak alit kajantenang ngamolihang wantuan hukum antuk ngarepin prakara-prakara hukum pinaka korban para istri wiadin anak alit. Kita tahu bahwa, apa namanya, korban-korban dari kekerasan terhadap anak itu sangat tinggi. Terkait juga luas wilayah Buleleng yang begitu luas. Begitu juga tingkat, apa namanya, SDM-nya sudah nggak ada. Berapa ada tenaga kesehatannya, visum terhadap kekerasan juga terhadap perempuan dan anak bisa nggak dibebaskan. Jadi, Bappeda seharusnya tadi juga hadir dalam kesempatan ini. Bagaimana anggaran itu siap tidak? Dengan bisa disiapkannya anggaran dan perangkatnya ini, sudahkah Pak Bupati membuat suatu pergub, peraturan bupati terkait pelaksanaan daripada aturan tersebut? Kapungkur, pemerintah pacang nyarengang samian paiketanipun ngenenin indik program pemberdayaan perempuan dan anak, sane taler kadagingin Perda Perempuan dan Anak. Komang Yuda, Bali TV.